Thangya, iko dogano thangna hinwi phaimani ta. Tamo tini Happy New Year ni picnic rok chaya da? Picnic chanano hin tong bwla, nwng khai chaya diba? O ma, tamo hima kuk, tamoni picnic rok ba chaya tonglai se Happy New Year ni din rogo. Ang bo tini hopung si tongnai, Happy New Year ni party khainai te tini bo. Sabo bai chana hin tong ba nwng khai? Naigerna khuta, so bai chani chajakno, kebna phano se swngnai chikya khu, nono si kho puila malai swngnai mani. Chai si chakha bwlasa hwnkhe, chwng kwnwi no chai mankha, tei ba tamoni buino nang tongnaisa, chwng kwnwi chalaiya ta sariko haya ta. Tamo chwng kwnwi no chanai, uff, omo khai tamo hai wng ta, o kho si ani dol masa tongo, bono bo tubui phaina ani logi o. Do, tubu di akon. O kho si rango kisa kwbang khe tubui phaidi ta do, ani yago tini khe rang kwrwi, ang khwna phung rogo nono riwi riwan ta. Do akon tubuan ta. Pa, rang kwrwi se picnic chana hula hula wng tongna khaile, morajwkma siya ano thokha ta. Uff, ang bo hamjago hwnwi hamjagwi thokjak suka o bwrwi bai. Babu, o babu. Tamo bikhisa, kam khai lengjak phaikha na. Mai da o khuikha mai, mai khuri na da. I mangso mosino khaijak. Mai khuri phaiyano chathadi. Tamo ni hinchudo maya, sob somoi pha pha, thamchi mano tongwi tong. Norok bai pha pha khai kok saya sak, noni o khunju o ani kok ha da hapba. De, beng beng kok sao norok bai khaino, kok kok sai suk maya. Ang tongwi sai suk maya ang phuru sabo ano tom khai. Aswk sukring tong phuru tongwi saui. Ahai kok sai suk maya hwnwi oro sai tong phai. Da kon par di do kok rok no rang se 2000 rohor kha di. Tamo, tamo, taisa sala. Eko nukha de khwna mago kom twi phu. 2000 rang rohor di, 2000. Ang khe kosto khaigo, khaigo, khaibaiya. Tango, tango, tangbaiya. Bokha o jaga mangna chacha thwrwi, din din rang ni demand khaigo, khaigo, khaibaiya ang tongo. Tamo rang sanma ba beng, poyem rok, soyem rok sai tong khai hino. Rang pla pla ono ko hode, tini picnic chanani Happy New Year ni. Ba, tabuk khai nokni mai mangna chatak tongwi se wngjak liya. Picnic chana se rang sanchi hwno. Ba, ba, babur khutule khaya, 6 mase boso jai rok. Happy New Year ni picnic chanani rang hode se. Ba, tabuk khe bo se ano o jaga se se hwnwi kurta se phunuk tong bwla sa. Dam dam rijana nang muchung nwng. Akono hode se 2000 se san bwla. Ba, 2000 se sano, 2000 nwng kom wngjak ta, nwng khoksa aji riphaima rok tong. Akon rohor de, ulo phano aji riphai na, tini 2000 rohor ga de, hwnkhe tong bujiyang tong hai no aswk. 2000 kwrwi, 200 taka tongo, talang hai talang di 200 taka. Nini o 200 taka rok ba ang tom khaina ni. 200 rang tom khaina ni, picnic chana ba, 100 kaini wng thango, tom khaina chana aswk 2000 rang rok. Ang jesa phano khaina rang hode, rang hode. Nwng jesa phano khaina kani rang bai khadik, o jaga ano keche keche rang hode, rang hode hinwi ta san podi, swi hulma hai kaiwi. Tar mane nwng rang riya ano? Ari, o chwrai tong kok bujiya sa, riya hwnwi khnaya da, tei koibar sana nono? Norok bai nogo tongwi chala, bazar thang tongwi chawuk. Da, thangdi bazaro. Ang go tala bokhogwi phano tini rang kari naikha. Bajan nwng tamsa aswk bwrwi naithok kha sa tini. Happy New Year ni din chini ba, sajagwi phaikha ta, makeup rok riwi, nono tabo impress khaina hwnwi. Ba, ang hai kasi borok rwi no Happy New Year ni din no kaham khe malaiwi, kaham khe cha thalai tu hwnwi da, nokni rang khok tubo khna, aswk no oni khna ani. Rang go ani pa, bwrwi go ani enjoy khaina khe boi. Uff, ang go thokjak sukha, tei bwswk de thokjakna tongkha. Mendra, mendra, bongni amtwi tongmung nugwi ja tei o swngcharo kwthang tongna muchung sisa se. Tini simi bwrwi barai bat, Happy New Year ni swmai tangkha, tini simi bwrwi bat. Je nogo hamjakgo bwrwi bai kaijakna chao se. Hello, bai song, norok jodi o video no chajak tongkha, like, share tei subscribe khaina ta pok di, tei norok jotono no Happy New Year.